Rituko rya Jumatatu chitariki isano nemo mutinyu mutangani omwaka bw'ekiribu 2025 omwanju murigereria na mangi agendereire kwene kigwari tukoria rero anene muno ase abana ba ose abarokiwa bairana kuchi chisukuru ekionga chinsa isano na ibere ni ariganirie nkoretere ayo muna yanda mangi andake ngotebye ngana ryali abariki baitu bamangana batu ariganire ase bono babegete chikambi chinsemo riko twenekeria ngana ryali agenderete kwene kiwa inche Catherine Nyabwa kurensemo yibimanyererio etori nere Wilson Makori kuri studio ya kabere hoyo gochikwene kichipicha na maringo kirachira senchira yo bwikiranu no musubati Abigail Nyanjama kabone ntwe ko maro tokomanyingana rariari ainekeiwe ekionga chinsa isano na ibere togo chaka ningana yoko ichanya kroase county ya Nyamira abwaso mubiro bw'emisa cha yomo w'emyaka ya igato aserieta Elijah Ogeto atoka gose aserie atoka nyomba mwaye gasireti obuma bwaye asenchera yobotutukano bono nigo abanyanyimbo korwa egetaseni Nyamira bachakire obotukere kumanyanganingi kene keirerete gosira obogima bw'omusachi oyo bono nigo mugambi bwesa application ya bosabaro chache aborire abasaye anene mono abantu bonsi gokyanya obotumeki webinyowa ono mambia enseye monigo nanyore simi korutinga echiro noyo mo base abantu babwate business ya echiro bagonte binga umuntu narotokire gaigange echiro angene stage na inde ni gakorokwa Elisha Ogeto Ongechi ni garuete kenyoro kiagesero angene obisiane maate na inde no muntu obwone bono na inche tinakora kende na imoka chitagekechi achiarenge saa 1:30 na chicha pakatinga ekene na enekia inde kere nakora inikwa yarigo chime narwarete oborwaire bwa TB na inde nonye orwarete ngenche kabireyo na inde ngosibare igorende nkonyorare ganto gakosiba bono ogosira kwaye bono postmortem nere rorokie buna na kiasira mancho muriria togoskabosio nigo kero serit kuria rero nigo egatiye skuru anene mono chio boroso cheigora skuru erigo chaka amasomo aseta myentangani yo mwako yiga kwichiribu 2025 etamwera chikoira chigwiki 13 mono nigo egatiye abarimu abanene korwa skuru bago kiregetambokero ya serikali gyo kwenana ebitabu bya grade 9 nabo yigo kwagacha ebirasi bya grade 9 bakwana niga bari mwabu basabira abayibori gotoma abana babo gocha eskuru na gochaka amasomo yetamwe yegentangani James Mitunda mwalimu wa management school ya Kisi Comprehensive School asi tukulia lero tuyule school abana betu bonse bakire abari betu nje bakire bonse ande tuwagesa serikali bila mono ase grade 9 njato ibyo asibine already bya EGP ase kwa betu abana betu basoire ase nje za ku mwaka ande bila mono ase serikali ase njato ibitabu bya grade 9 abana betu babinyorire. Today, we are going to distribute the radars for the start of the year. I'm Peter Moset, mwalimu wa junior secondary Kisi Comprehensive. Mtogo gete sana aso mwaka oyo mwaka tubwate grade 9 for the first time and we are ready to serve. And to ebitabu government ya kolirevia ya toile bitabu in place. One guys into guys into ready gonyakora already the timetable is out na mtu achakile wasio bila simu vilivyo kupokea wanafunzi kwa primary na secondary from day 1 vile tunaongea watoto wetu wanaendelea kuwasili katika mashule zetu za
primary na za upili. Serikali pia imetuma pesa ya primary na kero chiskuru chinyinge boigo cheigora ritkorea cheboroso nigo igatie chiskuru chiansa amasomo abo ritkorea rero eskuru ya Nyamwetureko comprehensive egotoke wodi ya Nyamatuta West Mugirango constituency county ya Nyamira nigo yainekia abaro kiwa bange gose skuru na gochaka amasomo rimorioka gukwana nigetase nekeiga umwarimu monene w'eskuru eyo Muswati Eunice Momanyi nigasabira abayibori gutuma abana babo gochacha skuru na gochaka amasomo rimorioka. Mwalimu manene Nyamwetureko Comprehensive School. Itukoria rero taresta January 2025 twegwire school buya abana baitu bakire buya abarimu bakire buya twachakira amasomo ibintu twatorocheka bakomuna abayuru baitu bakorera uchumi nkomo bakire nambe bagatera mbagwati uniform mbagwati nonyene ibintu byatakairi abana basic needs lakini twabatabiri nakira abana bakire n'abarigo turachakire school ekyagara abana tutagete tugendere n'amasomo tukubori bari batanyara gocha bosese nje batekeranye kandi bosekende twabatabiri twabariranire bache school n'abana barigo turagendera and you count from the last digit whereby you start with the last one is only numbers. There are other these only numbers we will just look at. Mwancho murigerire tutigarite asenseme yo kwigora gwe chiskuru nebanekara chiskuru chinyinge cheigoro rero nigigatie chiskuru anene mono kura sorogongoro agusi chene kya umubaro moke bwaboro kiwa baso ase skuru yo kuripotia litukoritangani yo yetamwe ntangani. Mwancho murigiria togoska bosi obune njira yamo yogosukia masomo motwe nigo bono abayiboli na balimu baboriwe kubwatirana eri yogosukia amasomo amone chisemos bosu asensemo yagusi kagukwana nigitasine kega nigo motureti bekinyoro kya Nyandemi Francis Onsonga aboriri abana amona abayiboli kubwatirana gosiko koromokia ase chiskuru. Abadoro jenga ndubwate challenge jinyingi muna bayiboli abana lero mbayiboli school abana ndina bayiboli yotagete abana basoye school basome kero basomire tojo koraki na indu oguna gwochi funya weto ngabana kwa school kujana indu manyanga bayiboli na indu inere gasi ya bayiboli ndotagete korra abana bayi koigore school bayi ke school ande bayirana totagete abayibori torue bintu biribire ni teti necessary muna ebitabu nini abana kuba basoye school tumenga abana odwa otomo ku school abana basome ndutoe abalimu isi waki mbabo nyabaseri abana egera abana baitu basome
eria kabere ntoroje nga matemu jale ko matemu jale osoka aya KSCC ndokagerete nge wiki ye bono tujageta matemu ne barasoke na indunto okuno osemere gwitunga abana tu abegete school ine erenjire na baro baji kofuna bana baete abana bagenda university egere na indua una abayibuli twetogeri Mwanje umurigerera kwikaraga bunongo tugoikeria omwere wekionga chinsa isano na ibera senchira yo wenge kore niko gusabanga to skari korwa CTV yao chinsa 10 nincho ko yaretera yo mona yanda manga senchira yo wenge kore ndi nabo igonto chikobwatia engane goyegoro yo kwigorwa which school inchenka Catherine Nyaboga kore nsemeri yebimanyerero etwari genere Wilson Makore kore studio akabere oyone kichibichana mario ingo kirachira senchira yo wekeranu musubati Abigail Nyanjama bye bye tumira nechweka chinsa 10 Getembe Television ekionga kiamamogusi. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive.